Molweni and welcome back to my channel. Guys, mostly while I'm reflecting on my life. Well, today I'm reflecting on the mistakes which I made in my 20s. The first one was to selling my house. I think it was round about in 2020 and I bought this house. 2020 has been some shit year in my life. So, to fill that void, I ended up buying indlu eBay. And i-sisters zam zazingavumelana naloo nto ubana why uthenga le ndlu. They thought ubana ndiyithenge online, but I actually went ndadibana ne-agent science senze house viewing ndamnika into zam. Then that's how I got the house. But laa ndlu ndandicifana ndizayenza ma-holiday house, but yayikwi-complex ne, so irent yaphayana engakwazi ubana idlule to a certain amount. Fumaniseke into yobana as much as into yobana i-tenant yam ibhatane, so laa mali ibitsale for ibond izophinda ikhavarishe inanto ke izokhavarisha ibond, kube khona ii-rates, amanzi, ii-levies zoba phayana. So ufumaniseke into yobana as much as ubana ibhatele ibond, I still have to do i-top up ye-rates ne-levies zaphayana, which is roughly like 2,000. So it was not making money, it was taking money. Like I felt like it's taking money more than it was making money to me. And nandisendihilile sendiqonda uba laa void bendicifana iyayifila le ndlu, it's no longer feeling it. Hence ke ngoku ndaqonda ubana I should sell it. But looking back ngoku, I shouldn't have sold it. Ngendandisike mhlambi ndayithengisa then ndaphinda ndibe ndikhangela enye i-property, ndingayithengisi then ndingaphinde ndibe na any other property. That was one of the mistakes which I regret. I wish bana ndaske ndakhangela enye kwenye indawo. The other mistake which I did, ngona ndiqala uphangela nda-accumulate a lot of debt. I think ndazi overcommit, ndavula accounts all over. Then ngoxa sendihlalile ndiqonda uba imali yam ayifiki yam, ndibheka ematyaleni ndingenayo imali yoba ndibe ndithini nemali. So what I then did, ndahamba ndafowunela le company ndicofanisa uba ndiyaconsolidate, kanti bandifaka under debt review. Biggest mistake of my life. Ewe ke kuright because profile yam phaa, so I can't do any new debt, but it was the biggest mistake of my life. If you are planning to go that route, don't. Ne? Nje iyayimosha into. Okay ke kungoku ndiqala le process ye-sustainable living ntontoni ndiqonda ubana andifuna kwamntu uba filishe uba ndi-change ntontoni. So I don't even need uba ndibe ne-credit record elithini. So nje it was based on on that decision. Ne? That decision ayibhese kuloo nto. So nyani ke amatyala wam baye bandifaka phayana ne, bayifleka iprofile yam. But xa sendiphinde ndiyimamela into yobana no funeka ndibhatale bona, then bona bayondibhatalela, ndabe sendibanike nebhenki yam endandisebenze nguCapitec. That in fact mabayeke. Ndahamba ndayokuvulela enye ibhanki, FNB ndapeya ngalaa bhanki, ndahlukana nje nalaa account bendikade ndipeya ngayo. So amatyala wam bandinceda in a way, because ndendandiyenza ndandisithi okay ndi-owa uzibanibani, thatha lump sum, because ndizixela into yobana abanye bonke ndizobabhatala, ndifocusa kubanibani this month. So wathi ephela laa nyaka, which was 2022, ndabe ndiyibhatalile most of my debt, because ndandiveske ndithathe lump sum ndiyobhatala ubanibani ndimgqibe, ndithathe enye ndiyobhatala ubanibani ndimgqibe, to a point into yobana ndishiyeke namatyala ayi-2 major, which is a car and a term loan qha, and good to go. Otherwise ngoku yana ndandiminxeke. But ngoku xa ndicinga into yobana I shouldn't have done that, ngendaske ndasebenzisa enye approach, because ngoku if let's say I want to buy a house, a holiday home, I can't, because ndinale nto on my profile, which sucks. So whatever that I need to buy, I need to buy on cash. I need yonke into yam on cash. That's what I was aiming for ngoku yandandiqala le nto ne. But it's just that ngoku, and yes, but it sucks guys to be under this thing. If you're planning to do or to go that route, don't. Rather, save.
ubhatala amatyala then up until adaphela. Then enye inantuka endayaphinde ndayenza, like my biggest boo-boo was not starting my business earlier. You know, when Nandi internship, it was 2016, 2017. Ndandiyazi imali yami ndandiyenza internship ndandiyisavile ndiyazi ubana it's gonna be a capital for my business, because internship yam ndandiyenze ezi-Textbrite, so phayana kwakungekho nto endenza into yobana ndisebenzise imali kakhulu. So 50% of my internship sasipay 5,000 ngoku, 2.5 of zonke ezaa nyanga ndandiyisavile ndiyabanza ndizoqala business. So ngoku ndiyoqala uphangela eQonce ndandisendino-2.5 times 12 capital ye-business yam. But ngondiphangela phayana, yeah, let me not go into detail nge-terms of employment yam yapha eQonce, but ndayisebenzisa phaa icapital yam. I wish ndayiqala ngoku ibhizinesi yam kwango-2017, 2018, i-poultry business yam. If ndandiqale ngoku, I should have been far ngoku. And the other mistake which I keep making is mane ndithatha ezi breaks ndingabikho in production unyaka wonke. But I'm going to rectify that next year, because ndizaba ne-calendar and ndifake kuyo zonke, the planting, the poultry, everything. So this whole homestead izoba a full-blown business next year. This year I'm focusing on doing zonke izinto zimbuyisela umva, but next year I'll be back on full ndondon. So another big mistake which I did was dropping out of varsity. No, ndayenza mos i-diploma, ndagraduate ngo-2015. Ndabe ndibuyele for i-BTech, but ke ngalaa nyaka andiyazi kwenzeka ntoni, ndatshona. Then I think October ndadecide uba no, I'm not, ndiyadrop out. Ndafumana laa msebenzi wase-call center, ndaziceba sobe ndiphinda. And ngokuya ke umakazi wayengap-understandi sham, qonda lo mntana uthakathi wandithatha wandisa komnye umntu othandazelayo. Ndahlala phaa for a full 7 days thandaziswa phayana, ndigajiswa, ndiqonda uba ndithakathiwe. But yayi-depression, guys, you know, because ndayenza i-first semester ndapasa only 2, and kum andithanda ufeyila. So ndafeyila kakubi and ndaqonda uba I need a break. So yena waqonda uba lo mntana usanograduate ngoku ngo-April, the next thing uya drop out of nantuka, uthakathiwe ntontontoni. But ndangathakathwanga, ndandine-depression na, guys. It like I thought after ndilandokeni ndigraduatile ndizawufumana i-bursary, ndifumane umsebenzi, something like that. But it didn't happen as per my plan, so I was depressed. Then I decided, let me quit. Then makazi wayiregisterisha as ubana yilantuka intakatho, but ayi-depression. Yes, abantu kwidaki bayathanda uthatha i-depression by-associate nentakatho. Andiyazi futhi ubana singayenza njani lo awareness lo mental awareness, because mental health itreatwa izintakatho sham. And nam shem, once umntu ndimbone ngathi unescience bendiqonda uba le demon eli kuyathotyula lo. But is it depression? Zii-signs of depression. It's just that izange khe sicaciselwe siseba young, even parents zethu nobana no, depression looks like this, anxiety looks like this, njalo njalo. Yonke into thina siyisa kwicala entakatho. It's only now I'm learning so ezi signs endinazo zeze-depression, zezentonto njalo njalo. Otherwise yonke into is not entakatho. So the other biggest mistake which I did was to fall pregnant. I think ngelaa xesha ndandicinga uba no, my biological clock is ticking. I should have my baby in my late 20s so that azokhula ndise-fresh, so that xa ndiqeshwe permanent ipension yam ndingafundisa umntana ngayo ntoni. I had those in mind, ne? Biggest mistake. I wish mhlawumbi yena sike ndayithatha my eggs ndiyozifreezer in some lab, because I think nokungazi ulwazi oluncinci, because akunyanzelekanga uba ude umithe ngoku. If mna ndizithathile ndayozifaka in some lab kwezi fertility clinics, zihlale phaa ii-eggs zam, then xa ndi-ready financially, emotionally and socially ready, kube ngona ke ngoku ndiyiqala the whole process. Otherwise I regret falling pregnant early.
I was young, naive, and I didn't know better. 28 is young. Yeah, 28 was young because Nanzi and Nanzi situation at that time were not favorable. I was not emotionally, socially ready. Or financially, I was kinda ready. But I wish Ndandienze later in life, like in my 35, 36. Okay, I think means when you're old enough to know better. Okay, I didn't know better. I'm phone process. And my other biggest mistake, yabona le mistake endayenzayo, I felt intobana ngaske ndizikrwishe okanye ndizikruntsule indlebe okanye ndiziluma intamo. Why I did that andizazi nam, but it felt right ngoku. Nento ndithi xa umncinci ezinye izinto zenza sense, but ngoku umdaqo I shouldn't have. Things i-20s nje zikubeka kwenye indlela. Xa ku-late 20s uyafostela ufuna zonke izinto zenzeke, ne? Because kungona uqala ukuba exposed, so zonke izinto ufuna zenzeke, ucinga uba mdala, ucinga yes, think inantsi ingxaki. So 2020 ndandifike 2019 ndaqeshwa permanently. So 2020 ndabe ndizoba nomntana, then I think I should have bought my house. But it made sense to bana makazi wathi uba uyandinika indlu yakhe ndizohlala phaa full time andizorenta and ndabe ndizohlala nomntanam ndizoba naye neneni. It felt good. So xa ndifika phaa nditshekisha indlu, zikhona izinto ezininzi mna zazifuna ulungiswa kulaa ndlu, ne? Andamxelela kwamakazi nadicide uba okay mandiqalele i-bathroom, okay mandiqalele i-wiring yombane apha, okay mandiqale ntontoni. Like I did a full renovation internally. Ndathatha zonke ii-savings zam to do that. Indlu nyani ke yaba livable. Then ndabe ndithanda shem kwi-space sami nice and cozy, even though nathi xa sendihlala phayana wabe umntana engasekho, then kungaziba nanini ndihleli ndedwa ke ngophayana. It was nice and cozy. But into eyandikhupha phayana kulaa ndlu kungoke ndaye ndaqhikezela ndafika endlini ngu-toilet. I wish if mhlambi ndaye ndaba nento ethi nomakazi ba mhlambi makazi ndizafixa this and this ndicela this ntontoni, ingabiyo mali yam eyenza laa nto. Then after ndiye ndaqhikezela kwenzeka yonke laa nto, laa ndlu didn't feel like home, didn't feel like my space. Ndidecide uhambe ndobheka ekhaya. So yonke laa nto ndayenza phayana ndayishiya, and umakazi akahlali kwalapha eCo. So yonke laa nto ndayenza ngemali yam yonke. A tenant is living there, uyayi-enjoya yonke laa nto. Xa ndinyuka phayana akho mntu okhwela imoto yam okanye endikhwele naye kuloo moto endingamkubonisa into yobana ndandihlala phaa kulaa ndlu. Like ndimxelele esaa story solaa nto kosoba ndiqhekezele phayana or why I moved out. Because I felt yobana a big part of my money went there. Not a big part of me, because I do not have a part that's there. But a big part of my money is there. Hence ndise hang up kunanto yalaa ndlu. So guys, if uzoyohlala uplana renovate spaces zakho, so renovate spaces somnye umntu, because uzozikhalela. Like on my savings, I'm big on saving. I'm like, on my saving, I had a lot of money then. Jeba senti singasena mali nje ngoku, uze short savings zam ndazikhalela phayana. But ke into imali iyasetyenziswa iphinde boye. But do not do that mistake. Renovate ispace sakho osazi into yobana noba ku-100 years ezayo uzothi no, I did this is my space and I feel proud of. Ungenzi indawo yomnye umntu, please. Then any mistake ne yamanyandinisa le mistake, and it's all on me. So I think I was doing my second year that decided about document application or NFSS. Nyani ke ndamfumana NFSS, ndafunda nange-second year ne-third year, ndazipasa zonke ii-modules zam. So I converted to a bursary. It was 2015 January. Ndizazi uba ndizokwenza ntoni. There's an option about ndibuyele esikolweni ndiyogqibezela, but then that means bafuna ndizibhatalele ngokwam. Then ndisabrowser kufacebook, ndandisenofacebook ke ngoko, ndingene kwi-Facebook wasesikolweni, ndibone ilist yabantu abafunded for i-BTech for NSS. I-student number sam sibe phayana, ndiqonda good shot. Sasahlale umama ntwana sahlale Alwa North ke ngoko.
book ibhasi ndiyamphindela eBhayi, ndifumene irezi, ndifumene NSFAS. So nyhani ke ngoku iBTech kufanele uba ndiyayenza. Then bursary ke ngoku is no NSFAS lona bendifunda ngayo the past 2 years is no longer converted to a bursary because ndafunda ne ndatshona ne, so la 2 years ke ngoku yayeke uba converted to a bursary, ndaowa andithi nayo ndayohlala SSV. So ndaowa ilantuka i-res fees for u-2015 plus ne-tuition. So ngoku ndine-calls nee-emails zika-NSFAS that I need to say to NSFAS about 60-something thousand, and I'm asking myself, if only I didn't go back to school 2015, mhlawumbi ndizi-aplye elsewhere, ngengakhange ndi-owe NSFAS ngoku, like iyandinisa lo part. And I had all the reasons not to go back to school that year because nyhani ke my mind was not there. Ndaya nje because it felt right, but ngoku I'm owing NSFAS bra because ndatshona. If only zange nditshone ndayigqiba laa nyaka ngethetha uba ndi-owe NSFAS and ndagqiba kudala kwalela nto kule BTech. Also yazi into yobana le nto yoba udrophe out of iBTech, ndadropha out yandithatha i-5 years urealize into yobana ndenze imisteyikhi. It's only in 2024 ndabuyela full time uyigqibezela, ndayigqiba ngo-2023 2024 ndayenza ndayigqiba. It's only ndigrade kulo nyaka for yona, but if ndandiyenze ngoku ndayenza ndayigqiba ngithetha uba andikho kuyo yonke le mess. But the fact that I'm owing NSFAS is a constant reminder into yobana you made a boo-boo, and I hate myself for doing that. I wish mhlambe ngangazange ndabuyela, but ke it's all stuck on me. I think ezinye decisions uzenza most decisions zam ndazenza ndemncinci and ndingenayo i-guidance kamama, as much as uba utata wekhona nee-sisters zam ezindala zikhona, but ngumama man umntu wayekwazi into yobana unconvince otherwise akwazi ukwenza informed decisions. So zonke ezi decisions zam ndazenza in my 20s, I'll say it's because mama wayengekho. And if mama wayekhona sham ngengazange ndizenze ezinye izinto, ngengazange ngendacinga otherwise, because mama is the kind of person uyakuyeka uthethe le nto uyithethayo, then akubuze questions, i-probing questions ezakwenza ucinga into yobana mama engazothi into yobana ufuna uyeka isikolo, mama bengazothi uba asuyeka isikolo, uzobuza why, then uzophinda ubuyele nini, uzobona ngaphi xa ubuyana, uzofinanswa ngubani. Like such questions ezakwenza uqonda ubana okay, like yabo. But mna always blame into yobana mama engekho kwezi decisions endazenza, phofu mistakes endazenza in my 20s, because umama yayezondiguida better. And kaloku andiyazi man, phofu I know my mom was the best decision maker and wayekwazi ukuguida proper. Noba mhlawumbi ndithi ngoku yazi uba mandifuna ukwenza ibhizinesi, ebezandinikeza ibhizinesi, ebezandenza ndi-interrogate the business plan which I have, nam ndiyibona ubana iyayenza sense, it lacks here, i-10 apha, ifuna ufikswa apha, kuzoshota. Like she was that good. That's why ndimessage her every day of my life. Ebona noba sekusenzeka intoni into endiqonda uba if only mama bekhona, nabantu xa besigezela okanye umntu ekusa ngapha nangapha, especially phaa kwezinye ii-platforms, qonda uba yazi ubani uba if umama bekhona ibingazukwenzeka le nto ngohlobo ayithetha ngalo, okanye ibingazuthi ufikelele kuloo point, because umama wayekuprotektha ude ungayazi noba uyaprotectwa. I don't know man, the way she parented, it's out of this world. Guys, masime apho. Yabona ke ngoku eyona into endenze, eyona biggest mistake endenze this weekend was planting eza pine trees. Mna nursery, I got carried away, ndathenga nje random cheap trees. Xa ndifika imithi imihle nje ngondityalileyo, but xa sendisenza i-research i-pine tree ayikho right for ezilalini, because laa mthu ustot ufunxa amanzi wonke, uwenza yonke laa nto ibe eroded apha ecawa kulaa ndawo utyale kuyo. If usecawa kwezindlu uzawudiliza izindlu.
nje istory sakhe uya destroyer akancedisa. But ke kule ndawo ndiyityale kuyo it's strategical man, because it's far away from the house and ikufutshane necingo. But ke ngoku laa ngciphayana sendiyazi into yobana ayizuba khona, andiyazi a way around. And shama ndizoyidoncola laa meeting. Mna ke I'm the kind of a person, if ndisithathile isigqibo soba ndiyenze into but in the long run ndibona into yobana ayisazolunga, izawulunga laa mithi izayenza ishade, because the main purpose uba makube khona ishade. And mna I take decision and stand by it. Laa mithi izawunkcenkceshela ikhule ibe midala. It will be a consistent reminder abantu uba I take funny decisions, so that nobanye abantwana bazokhula apha ekhaya bayazi ubana ukhona uLinda oveske athathe nje ii-decisions eziphambeneyo okanye enze mistakes ogqiba athi stand by them. Like le mithi ayishama ndizoyidoncola, and semincinci ndine-choice yoba ndiyithathe ndiyilahle imile enkampini or elsewhere, but I'm choosing not to do that. We're stuck nale mithi because ndifuna imane ndiremind ubani uba uyathanda ukwenza imistake ezi-serious one, yabo. So yeah, the other thing ndirhalela ubana siyithetheni guys, i-littering. Ngaske sihlukane nokulitharisha. Uyazi ubana if inkomo okanye kwasilwanyana esihambayo sitye sihlafune sayiginya eplastic, ayidigesteki laa nto, ihlala apha kwii-lungs ibulale. So guys, masinormalize into yobana uba apha eyadini yakhe umntu agrumbe umnxunya atshise phaa inkukuma yakhe. And ngoku kukho into entsha, xa uhamba phaa kwi-travel road kwezi ndlela zikonekthayo apha ezilalini, abantu balahla inkukuma yabo phayana. Why sisenza loo nto ngoku? Kutheni singaphindeli singenzi le nto siqala uyenza yotshisa inkukuma? Why inormal into yobana kulaa nto kulitharishwe nje? Because ezaa nto ziyaphephetheka ziye kwi-grazing land zibulale imfuyo. Guys, masohlukaneni nalaa nto. Into imbi, masihlukaneni nokuyenza. Andazi ndingayistressa kangaphi le nto. I mean, etown kulula umasipala uyawuqokelela inkukuma ahambe ayoyifaka kwi-dumping site, but ezilalini akukho masipala ozawuqokelela loo nto, inkukuma iyatshiswa. I think I've said this kwezinye ii-vlogs earlier, but iyakhula mani le nto. Yazi futhi mna if uba bendiyinkosi okanye isibonda, bendizoyokhupha abantwana babantu phaa esikolweni bengabo abaklina phaa ezaa zinto zilahlwa ngabazali babo, so that i-awareness iqale apha kubo. And akho nto i-powerful ngathi yi-word of mouth. If abantwana bayayazi into yobana uba akulitharishwa, abazali bayayazi futhi abantwana babo bakhutshwa esikolweni to klina laa mess, ibizawuphela le nto. Imbi guys, nje uthi uzihambela nantsi dumping site entsha ecreatiweyo out of nowhere. Why singatshisi inkukuma? Na guys, we can do better. We can do better. Imfuyo masingayibulali ngokwethu. Already sinixakene nenjwabasini ekhula engakwazi into kwa ipruneke ithini. Yes, affecta kakubi. Ngoku siphinde sibe nenye into entsha eyinkukuma ye-littering. Guys. Benibone konye ilali bebenza i-group bahamba bayigawula injwabasini so that ingade ikhule kakhulu. It's just that injwabasini iyakhawuleza mani laa mthi. Bana nje bakusebusika adubule ihle ezalantuka iyatyaleka. Eza lamagqabi awayo phayana ayimbewu ayatyaleka. So igcwele, uyabona xa uyapha ngasemlanjeni ukuthi ityaleke kongekho hlathi phaa, ilihlathi. It's bad because iyayithatha i-grazing land slowly kuzoveske kuthiwa kukwanjwabasini. Phelile ke ngokwendawo yoba kutyiselwe. So andiyazi another way of ubana singayiphelisa njani le nto, noba mhlawumbe singenza i-operation geqe njwabasini. Andiyazi, it's bad and izawusi-affecta 5 to 10 years from now. Izobe icutheke kakhulu i-grazing land and ibe sinehlathi elitsha elenjwabasini and lizawuhlala irhorho phayana kuzawuthini. Indenzela ifear embi shem laa nto. Andiyazi, we should look into that, especially thina bantu basezilalini. But ke abantu abasezilalini abafuyayo into yabo ndenza thini ntoni yabo, i-thinking yabo is scattered man, because i-farming bayitreata as a hobby.
ifana nabantu ufike besithi bana hayi thina sacheba sahamba sayothengisa uboya sofumana ama-40,000. Ayo-profit le niyenze eboyeni, because kwa ezi projekthi zikarhulumente zikutargethe into yobana uba kube khona iquality yoboya, banenzela iishedi noba nichebe kakuhle, but uboya siphinda sezimali phayana because imost yemali iya kwi-feeding for unyaka, iphinde iye kwizitofu zonyaka. I-feeding kuba osiprodyusela i-feeding is the other abantu bani endingazombiza. Amayeza ngubani osenzela amayeza for elamfuyo, still the same market A1. So yonke le nto sicofa into yobana the money oyenza uboyeni imali yakho ayisiyomali yakho, because you still have to cough up i-feed plus imali yamayeza, i-vitamins into for imfuyo for unyaka wonke. So it's not a profit. So if singakhe siye kuba nesixhomekeke kurhulumente, zonke izinto asinika zona sicofa siba usincedisa ngazo abe ngasincedise ngazo, I think i-mindset yethu ingashifta so that nathi sizithathe serious. Because ngoku ucapitalize ubana wenza ishedi, wenza intontoni, uyalibala ngegrazing land eaffectwa ngamanxiwa la maninzi kwabantu, eaffectwa ngabantu abatshisa amadlelo, eaffectwa yindyabasini ekhule yagcwala all over. Asithethi ngezo zinto, noba sibiza imbizo soba sixelele into yobana uba ayi kuzofika abantu bentontoni, like akho mbizo which is talking to us. That's why I wouldn't even go to imbizo, because akuthethwa nge-drug abuse. I-drugs ezithengiswa ezilalini esizaziyo futhi wazithengiswa ngobani, ezifika nini. Abantu ngoku funeka siphile in fear because we are not safe even in our own homes, but that's a story for another day. But asikho safe and asinazo platforms eziproper ezilalini esihlala kuzo sidiscusse ezinto ezikey. Cela guys interact apha kwi-comment section. Thank you once again for tuning into my channel. If ubukele this far uyifamily, please do izinto zefamily, usubscribe, ucommente, ushare ichannel so that sikhule sibe baninzi up until si-1,000. Sizaba happy mna xa siba-1,000. Thank you guys once again for everyone for supporting. Continue coming to this channel and make it grow. Thank you. See you on the next one. Bye.